Kajeno thutong ya rona baratuwa ba ka re qetela thuto e sa le re tla re qoba kwana ha kgwedi ena ya Tlhakubele e ne e thwasa. Thuto ya rona ke neng e dutse hodima hore mme ntse e dutse hodima taba eno ya hore na Mosotho ho Modimo ke eng, Mosotho hara ditjhaba tse ngata tsa lefatshe na ke eng. Maburu a ne a re Mosotho ke Kafore, mme Basotho ba bangata ba qetella ba dumetse hore ke di Kafore. Maburu a ne a re mosadi wa Mosotho ke ngwanana, a na mo bitsa girl. A ne a re monna wa Mosotho ke moshanyana, a ne a mo bitsa boy. Mme Mosotho o ne a amohetse ho bitswa boy, ho bitswa girl ke moshanyana wa lekgowa le bitswang lebubu. Ha a le mokana ka nna o na bitswa Auboy, ha le mokana ka nkgono Mmaletsi a bitswa Augel. Jwale a kgotsofetse ho bitswa jwalo. Empaneng hona le ba bang ba ileng ba re ka ditaba eno ya nepala, ha re di Kafore, ha re di boy, ha re di gele, ha re di Augele, ha re di Auboy. Re batla o mpitse ka bitswa la ka ha o batla ho mpitsa, o ska mpitsa ntho eno eo mpitsang yona. Empa ho bonahala ekare taba ena ya boKafore yona e kgomaretse ka hara dikelello tsa Basotho, hobane Maburu ha a ne a hlalosa Kafore a ne a re ke sekamotho, motho ke leburu le bohle ba tswang Europe, ho sa tsotellehe na ke ba feng. Empa bana ba tswang Afrika mona, mme ke tla bua ka Afrika ke kgawane le baka tse ding, bona ke ntho dipakeng tsa motho le phoofolo. Ha se motho ho qeta o ka hodimonyana ho phoofolo, hobane ena o tseba ho bua, o na le matsoho a ka tsebang ho etsa mesebetsi e tshwanang le ya motho. Ya ke re a bona taba eno, mme o tla lemoha hore le ha taba eno ya apartheid ya ho bitsa batho jwalo ile ya fela ma-Afrika, mme jwale ke toba Basotho ka kotloloho, taba eno e ntse e saletse ho be le polelo eo Basotho ba ikgantshang ka yona ya hore moriana wa lekgowa Mosotho ke lekgowa. Ha lekgowa le teng, Mosotho o sebetsa ka matla, o sebetsa ka thata, ebile o sebeletsa nakong. Empa lekgowa le siyo, Mosotho o na maloto, Mosotho ba botswa, ha sebetsa o etsa ho mona ho bitswang hlahlafethe. Mosebetsi ha o etsetswe makgethe, o etsetswa ho fela. Ha ba re a utlwana, ba kena hape tabeng engwe ba gana jwale ha o qeta mosebetsi o sa tla sebetsa eng. Hona jwale hona le ntwa e lwanang mose ho mawatle kwana dipakeng tsa dinaha tse pedi, Ukraine le Russia. Ha o sheba dinaha tseno tse lwanang mono, mme o sheba mokgwa wa bona wa ho lwana le dipuisano tsa bona, o fumana hore ntho e kgolo hodima batho bano ke ntho e bitswang moruo, ho tsekisanwa moruo. Mme moruo ona o tsekisanwa ka diphaka tse bitswang difofane tsa ntwa, dibomo tsa ntwa, dikepe tsa ntwa, masole. Ho lwanwa hore ho kgauwe moo ho kgwehlang, toropo kaofela e ringwe, e sengwe, lahlwe fatshe, batho ba shwe ka bongata bo tshabehang. Jwale o leka ho sheba ka mona ka haeno, o fumana hore helang banna, ha ka re dinaha tsena tsa habo rona ka nako e nngwe Lesotho o no bile ho thwe Lesotho ha le hloke ho ba le sesole, ho thwe ha re hloke ho ba le sesole, sepolesa fela se lekane Lesotho mona. Jwale ha o sheba dinaha tsena ka nakong eno eo rona re ne ntse re ha re hloke ho ba le sesole, nna tsona ne ntse di itukisa jwang, o fumana hore re ne re qetwa ke ho nahana seKafore. Mme ke bommadimabe ha e ba le hona jwale selemong sa 2030 re ntse re nahana boKafore boo. BoKafore bo tswalwang ke hore ha re qale pele ka hore re bona hore naha ya rona e na le leruo le moruo o lekaneng, e le wa naha le setjhaba, e seng wa motho le motho. E le hore re tle re tsebe ho ba le lebotho le sesole se matla se tla tseba ho sireletsa naha le seohle seo re nang
le sona haeba taba ena e a utlwisiseha e ne ke buang e le selelekela baratuwa ba ka. Mme ke rata hore e utlwahale ho lona le ba baholo, ebe e utlwahale le ho ba banyenyane hore bophelo ke ho ba le seo o se jang, seo se aparang. O ke ba le bolokolohi o sena seo se jang, o sena seo se aparang, mme o sena moo dulang teng. Haeba taba ena re a utlwisisa, re a utlwana. Jwale o phela ha monate ho feta ha o bile o na le matla a ho sireletsa seo o nang le sona. Motho e mong a keke a fihla a inkela sona fela, e kaba o monyenyane kapa o moholo. Ha re qaleng ditaba tsa rona ka ho bala moo re neng re ntse re bala teng, le tla hopola hore re bala bukeng ya Genese. Mme Genese mona re bala fela kgaolo ya pele, ke yona e leng mohlodi wa ditaba tsa rona kapa moko wa ditaba tsa rona, kgaolo ya pele. Nako ena e bitswang mehla ya boholoholo ho tloha tlholong ya dintho, tshimolohong ya dintho, mane moo ho thweng tshimolohong Modimo o ne o hlole mahodimo le lefatshe. Lefatshe le ne le hloka sebopeho, le ne le le fela, lefifi le ne le le hodima bodiba, mme moya wa Modimo o ne o solla hodima metsi. Jwale taba di a qaleha. Modimo wa re lesedi a le be teng, mme lesedi la ba teng. Tsena tse ding ha ke sa tla di bala, ke tla ya bala tse ka qetellong. Taba eo re lokelang ho ela hloko mona ke hore ke bohlokwa ba polelo. Modimo o entse dintho tsena tsohle tseo ho thweng o di entse, mme tseo ke senang lebaka la ho belaela hore ha di a etswa ke yena, ka polelo. Modimo itse ha bona hore ho tjena, jwale a rata hore ho be tjena. Ho thwe ha ka ba a etsa, o ile a bua ka molomo fela re lesedi a nnete. Hona ha o be teng, mme o tla bona hore dintho tsena kaofela ho thwe o ile a re diphoofolo ha di be teng, dimela ha di be teng, mawatle a be teng, hona le hona ha di be teng. Mme tseno tsohle tsa ba teng ka eng? Ka polelo fela ya Modimo. E leng hore taba ena e bitswang polelo ke taba e kgolo bona bo haesale. Mme le tshwanela le be batho ba ka tsebang ho sebedisa melomo le maleme a lona ho etsa dipolelo tse nepahetseng. Ha re ke re shebe ditemaneng mona he baratuwa ba me hore na re qala ka temana e feng ho sheba. Re nka temana ya 27 re bala le ya 28 e ntse le kgaolong yona eno ya pele ya Genese. Yona ke e tobang rona re le batho, mme ha e tobe re le batho fela, e re toba re le Basotho. Yaba Modimo o etsa motho ka setshwantsho sa ona, wa mo etsa ka setshwantsho sa Modimo, wa ba etsa e le e motona le motshehadi. Modimo wa ba hlohonolofatsa, mme Modimo wa re ho bona ngatang le ate le tlale lefatsheng, le rene hodima lona, mme le buse dihlapi, lewatle le tse rurang tsa mahodimo le tsohle tse phelang tse hahabang lefatsheng. Re se re ile ra e bala ka polelo hape. Modimo wa re motho a etse ka hore le ka hore e kgolo ho ditaba tsena kaofela ke hore Modimo motho a be le matla a puso hodima di hlodilweng ka ho fapakana ha tsona diphoofolo le tse ding tse teng lefatsheng. Kganyaka e tshwanang e be kganya rona ko rena Modimo ha na ntse a re motho jwalo o ne a ntse a re a re mang. Jwale nna ke re o ne a ntse a re sebono moya ramainwane, o ne a sa bui ka motho eo ke sa mo tsebeng. Ho seng jwalo Bebele ha ena ho ba le molemo ho nna haeba e bua ka batho ba bang, ha e bue ka nna. Bebele e ne bua ka Mosotho,
mme ha ena ho ba le molemo ho nna Bebele haeba e ne bua ka mofuta o mong wa batho e sa bui ka Basotho, mme ke na le lebaka le tiileng la ho dumela hore ho ne ho bua ka Basotho. Hobaneng itse hobane batho bana ba pele ba fediswe ka morwallo wa metsi, ho hlahe batho ba batjha ba moloko wa monna bitswang Noe le bara ba hae. Yaba ho hawa tora ya Babele ke batho ba neng ba tshwana ka dibopeo di a gona le ka puo le ka ntho engwe le engwe. Yaba ba tswa morero wa Modimo tlase wa ho ngatafala ba ata ba tlala lefatshe. Ba ne ba batla ho ngatafala ba ata fela ba sa tlale lefatshe. Jwale ba batla hore ba dule hodima e mong ka ho haha ntlo e kgolohadi e thoro yona ilo fihla marumane, mme ya ba Modimo o ferekanya puo ya bona. Ya ba dipuo tsa matjhaba, dipuo tsa lefatshe di qala ho ba teng, le puo e bitswang seSotho ya e ba teng, mme puo e rehellwa ka mofuta o e buang. Puo ya Maburu e bitswa Seburu, ya Manyesemane e bitswa Senyesemane, ya Basotho e bitswa seSotho. Mme ya ba seSotho se qaleha ho ba teng mohlang oo, mme bano ba buang seSotho ya ba se ba itsheka thajana ba tswa ka lekgalo le ba tswang ka lona, ba phetha molao wa Modimo atang le ngatafale le tlale lefatshe. Ba etsa tabeng, empa e ba hanang ho etsa Basotho ke ho busa, ho rena hodima tsohle tseo Modimo a itseng ba buse ba rene hodima tsona. Basotho ba na le taemane ba e bitsetsa makgowa a tlo e tjheka ka dipallo le dipehelo tsa makgowa, ebe e tsamaye e yo rekiswa makgoweng ka dipallo le dipehelo tsa makgowa, ebe Basotho ba fumana mafoforetsane. Ha ke re o jwalo. Lesotho mona hona le oli e a tsebahala, morena le a bua o shwele a entse diteko tsa ho batla oli, mme fumanehile mahobong mono. Ke tseba le sebaka se fumanehileng ho sona, ke bile ke tseba dipatlisiso tse entsweng ka thoko ho dipatlisiso tse tsa morena le a bua tse tiisang hore oli eno e teng mahobong mono, mme ha e mahobong fela e dibakeng tse fetang 10 ka hara Lesotho. Fela hobaneng re hana ho busa tsohle tse teng lefatsheng ho kenyeletsa ho tjheka oli eno. Re na le dikolo tse bitswang di-university, re na le dikolo tse bitswang di-college le dintho tse kaofela tse ka di bitswang, fela re hana ho etsa. Basadi ke bana ba ntse ba lla ka kerekeng ka mona ntse ba sebetsa di-part time, ba sebetsa di-half time, ba sebetsa ke meleko ya intweno ya haeno moo molemo wa mosebetsi o juang ke mofuta o mong. Mofuta ena le ba sebetsang le yona ka mono ya ma-China, le bua ona tla re ba mahlo a bopipinyana. Bona ba sebetse half time, bona ba amohela ha nako ya bona ya ho amohela e file. Fela wena eo o leng ha eno mona e leng ha o mona ha o amohele, hobane dipehelo taolo le tsohle kaofela ha di matsohong a hao, mme ha di matsohong a hao. Hobaneng o nahana seKafore, o nahanela tlase, o hlola ho bolemoha naha lefatshe le Modimo o fileng lona, mme o hana ho sebedisa kelello eo Modimo o fileng yona, yane eo a itseng ha re etseng motho ka ho tshwana ha rona. Ka se bile re lemoha hore dintho tsena kaofela di ne di bolelwa ka molomo fela ho thwe tsena ha di beteng, tsena ha di etswe, empa motho yena o entswe. Yaba o alae o entswe ka setshwantsho sa Modimo, o tshwana le Modimo, mme Modimo ha a o fa matla, ha o laela hore o etse dintho tse o tshwanela o di etse jwalo ka ha e ne e ba ke Modimo a di etsang, e seng ebe o tla kerekeng o tlela ho tlalla. O llelang o na le matsoho a hao, kore ha motho a ka lla dijo di hana ho ya ka hanong fela yena na le matsoho kore hobane ntho ena e Basotho ba e batletseng kore ba re dijo tsena di hana ho tla ka hanong. Jwale re etse jwang dijo di hana ho tla?
gona re di hele a ka nnete re di kenya nakonyane ne ya ha di tloa letsweleng ke letsweleng jwale ke mokgwanyana o ka nnete ha di fihla kae motho o sa tshwanela go iketsetse taba ya ho isa dijo ka letsogo ka hanong jwale motho a ke a ba maoto a malelele jwalo ka lona tjena ebe o ntsa batla hore a isetswe dijo ka hanong ho seng jwalo re tlabe re tlile kerekeng esele kereke ena ha se ya bo ahlama o je a ke re wa bona ke kereke ya batho ba reng nna ke entswe ka setshwantsho sa modimo ke tshwana le modimo mme ke na le matla a tshwanang le ya modimo a ho laola bophelo ba ka bophelo ba batho ba bang le batsohle tse ke lokelang ho di laola haeba ke a utlwala nna ke a utlwala na ditaba tsena di ile tsa tsamaya tsa nka methinya e mengata tsa Bibele tsa ba tsa tla fihla ho Jesu tsa nka methinya e mengata tsa ba tsa tla fihla ho Jesu ha taba ena ya bo modimo e ne se e hapilwe ke sehlotshwana se seng sa setjhaba se bitswang bahebeng ditloholo tsa bana se ba hapile modimo jwale se le wa bona ho feta wa batho ba bang ya ba Jesu wa tla Jesu o tla atlela ho tla pholosa setjhaba sa hae dibeng tsa sona mme Lesotho ke utlwa ho thwe lefatsheng ke naha ya 30 kae mohlomong ho thwe a 34 ka bokeresete ho dumela thuto ya Jesu. Lesotho ke naha ya bosupa Afrika yohle ho amohela thuto ya Jesu Kriste. Empa ba amohetse thuto ya Jesu Kriste jwang? Thuto ya bona ya Jesu Kriste ke hore fela re empupung hana ho thwe ke ya diphupu tsa ma diphupu le ya inahana ntate ya ho apara diaparo tsena tse re di apereng ya ho tla kerekeng ka Sontaha. Empa thuto e hleng e leng ya Jesu Kriste ha se ya ho tla Sontaha se seng le se seng kerekeng. Ke ya eng? Ke ya hore o kgutlele boleng ba modimo. Jesu Kriste o re ba amohetseng lentswe la modimo le ba file tokelo ya ho bitswa bana ba modimo. Mme ha e bona le tokelo ya ho bitswa ngwana wa modimo ke hore ona le leng o tshwanela o be le boleng bono ba bo modimo e leng boleng bono ba ho busa hodima tsohle tse teng hodima naha ya haeno hodima lefatshe la haeno hodima dihlodilweng tse teng ka hara naha ya haeno ho etsa hore naha ya heno e fihlele boemo bo fetang ba dinaha tse ding. Haeba re a utlwanang baratuwa ba ka, boleng ba modimo ha se ba mangolo a thuto. Modimo ha ka ba a fa Adama le Eva lengolo la thuto la ho ya hlahisa dijo ha ba se ba mo sitetse. O ba file fela polelo e reng le hlahise dijo, mme dijo ha di hlahiswe ke lengolo la university la ho hlahisa dijo. Ha ho jwalo, dijo di hlahiswa ke hore motho a ngwape mobu fatshe a ute peo a nosetse ha ho omeletse a tshose dinonyana a hlaole dijo di tla ba teng. Ke yona tsela fela eo dijo di bang teng ka yona. Ke yona fela tsela eo dijo di bang teng ka yona. E leng hore ntho e hlokahalang ke eng? Ntho e hlokahalang ke tsebo ya ho etsa dintho. Jwale modimo o re file tsebo kaofela hobane lentswe la hae le re qaleho ya bohlale ke ho tshaba Jehova. E leng hore ha o boloka lentswe la modimo pelong ya hao mme o ya ka ho tshaba Jehova ona ke ho ya ka lentswe la hae. Ha re se ke wa etsa tjena o sa etse jwalo, ha re etsa tjena o etsa jwalo, taba eno ke yona e leng bohlale. Buang Sesotho hantle, se ken la re science ke thuto ya mahlale, ke thuto ya science.
science ke eng? Ke science. Science ha se wisdom. Ntho e hlokahalang hore o tle o tsebe ho etsa dintho ke wisdom, ha se science. Mme wisdom ke bona bohlale. Wise man, motho ya bohlale. Isn't scientific man. Scientific man ke motho wa science ke ka mokgo ka mo beang ka teng. Empa ne motho ya bohlale is a wise man. Mme hore o tlo fihlele bohlale bono ke hore o tshabe Modimo. O tshaba Modimo jwang? Ka o boloka lentswe la Modimo pelong ya hao. Mme o le boloka jwang? Ka hore o ithute lona. Mme Bibele ena e le maqephe a mangata tjena e ngotswe ntho tse. O tshwanela o tsebe ditemana tse o tshwanelang hore o di bale, o di utlwisise. Kore taba hao ya o tseba hore Nebukadnezar ga ona ja jwang ha e o thuse ka letho. Hobane ke yona thuto e ke bonang le rata. Le rata thuto ya Nebukadnezar o na ja jwang, a fula jwang di dikgomo ka dilemo tse supileng. Jale o senya nako hodima taba o senya nako hodima hore ho no ho bele a reka jwale a reka he le kgwaba he leba he ha e o thusi ka letho. Taba ya o thusang ka letho ke mo Bibele e reng ya sa sebetseng a se ke a ja. Wa ya sa sebetseng a se ke a ja. Mme ho sebetsa ke ho sebetsa. Ho sebetsa ko sebetsa. Jwale lona le nka hore ho sebetsa ko hiyo. Ha o na o sebetsa o ga ke sebetse. Pele o phela ka a ntse ke rekisa slide apple. Ke o re go tjoba. Ke rekisa slide apple. Ha so ana o sebetsa. O rekisa slide apple. Wa tsona tla go wa sebetsa ha ine ba o hirilwe ke Thabiso ho mo rekisetsa slide apple. O na tla ke sebetsa la Thabiso. Yale ha ile ena iketsetsa slide apple le sa hae. O re ha sebetse. Ke kelello ya bokafore he eno. O so tseba hore ha o le tjena jwale ke kafore. You see, ha ke motho o tshwanela hore a nahane jwalo ka Modimo. Jwale ke ne ke tla tabeng ya mme ke tshwanela hore ke sebeletse ho qeta. Ne ke tla tabeng ya hore Morena Jesu eno e kereng jwale o ile a fihla a re thusa a fetola ditaba. Ho jana bile a hlaile ka hara setjhaba seno sa Bajuda. O fihlile a fetola ditaba ka hore a re rute efanyedi, mme efanyedi ena e fitele ho batho ba bitswang ba apostola ba ileng a phela a sebetsa le bona. Mme ditaba tsena tsa hae re tle re di shebe bukeng eno ya ba Heberu. Re tle re di shebe ba Heberu mono kgaolong ya 11. Molemo wa ditaba tsena tseo re ntseng re di qoqa mona bana beso ke hore le tsebe hore di ntse di tlala lefatshe lena ka televishene ya mo Afrika ya marangrang. Re bala kgaolo temana ya botshelela fela. Empa tumelo ha e le siyo ha ho ka moo Modimo o ka kgahliswang ka teng. Ya atamela Modimo e ka kgona a dumele hobane Modimo o teng le hoba ke ona moputsi wa ba o batlang. Jwale re lokela hore re be le tumelo ho Modimo. Tumelo eo ho Modimo ke horeng? Ke hore lentswe la hae ke nnete, lentswe la hae ke bophelo. Lentswe la hae ke nnete, lentswe la hae ke bophelo. Ho le sala morao, ho le mamela, ho etsa ka lona ke hona ho phedisang, ke hona ho atlehisang. Ra utlwana ngakere? Mme lentswe lena le re ha re se re amohetse lentswe lena dipelong tsa rona ka ho amohela Jesu Kriste le morena le mopholosi wa rona, re tlatswa ka moya o halalelang. Mme moya ono o halalelang o re fa dineo jwale, dineo tsa bophelo tse tla etsa hore re atlehe bophelong ba rona. Mme ha o sa dumele taba ena, o kekebe wa fihlela katleho yeo o e labalabelang. Nka o rapella ka ba ka o rapedisa, nka o fa metsi ka o etsetsa diwasho le dintho tsena kaofela di keke tsa o tswela molemo ha lentswe la Modimo le hana ho ahela ho wena. Mme taba ena ke o balla yona ka pelenyana ho
Matheu kgaolo ya 28. Mme ke bala temana e le nngwe fela, temana eno ya 18. Ya ba Jesu o atamela a bua le bona a re, ke neilwe borena bohle lehodimong le lefatshe. Jesu ka mora hore a tsohe bafung, ka mora hore a phele lefatsheng dilemo matsatsi a 40, jwale ha a le lekgatheng la ho nyolela lehodimong, o bitsa barutuwa ba hae o re, ke neilwe borena bohle lehodimong le lefatsheng. Ke borena bofeng? Bane bo neng bo filwe Adama tshimong ya Edene, bane bo neng bo filwe motho tlholehong ya hore a rene a buse tsohle tse teng lefatsheng le ka tlase ho lefatshe le se pakapakeng. Jwale Jesu o jwetsa batho hore ntho tseno ke di fuwe. Ha ke ra? Jwale ha qeta ho tjho jwalo, o re ke di fetisetsa ho lona. Ke di fetisetsa ho lona, mme yang ka lefatshe lohle helele mme temana 20 e fihla e re, mme bonang ke na le lona ho isa dipheletsong tsa lefatshe. E leng hore Jesu Kriste o na le rona ka hona ka mona ka moo re leng ka teng. O na le rona jwang e tle skeba re a ithetsa. O na le rona ka matla a moya o halalelang. Eno re e bala kgaolong ya 20. Kgaolo ya 20 ya buka ya Johanne. Jesu a re, kgotso e be le lona. Jwalo ka ha ntate a nthumile le nna ke le roma jwalo. Ha ke ro? Jesu o rumilwe ho tla rena hodima sohle se teng lefatsheng. Jesu o bitswa Atama wa bobedi, yani ke wa Atama wa pele. Jwale matla ane a ho etsa dintho le ho etsolla dintho, Jesu o fihla a re, Modimo o mo file ona. O qala ka ho tjho jwalo, Modimo o mphile matla ana. Ke hobaneng ha wena o keke o ipitsa mokreste jwale o sa be le matla hore he Jesu o filwe matla, Jesu o rumilwe, empa thumo eno ya hae o se a e fetiseditse ho mang? O se a e fetiseditse ho nna. Thumo yane ya ho etsa le ho etsolla, Jesu o se a e fetiseditse ho nna. Yaba hobane a bue jwalo, a budulela ho bona a re, amohelang moya o halalelang. Moya o halalelang o amohelwa ka tumelo hobane ha o bone, ha o bona hale ka mahlo, ha o tshwarwe ka matsoho, ha o latswehe, ha o utlwahale ka hara ditsebe, o utlwahala pelong ya hao, o amohela ka tumelo ya hao. Ha o se o amohetse ka tumelo ya hao, jwale wena o be sebete sa hore jwale ke amohetse moya o hallang hobane Jesu Kriste o mphile ona. O file ona jwang? O mpuduletse ona jwang? Ka tumelo. Ke dumela jwalo. Kapa ke a efosa tabe? Ke dumela jwalo. Mme ha o qala o dumela jwalo, o se o e ba le matla a ho etsa le ho etsolla ntho tse thata bona bo haesane. Ntho e thata ho feta tsohle. E re ke re fela e thata, e se ka re thata ho feta tsohle. Ntho e thata ke ho tshwarela motho kapa ho kopa tshwarelo. Kore motho a tshwanela ho kopa tshwarelo ke bothata bona bo haesane. Ka mokgwa o tshwanang, motho ha a lokela ho tshwarela ke bothata bona bo haesane. Empa utlwa Jesu na hore ha qeta ho fuwa matla, jwale a re ke a fetisetsa ho wena, aba a budulela moya o halalelang ho wena, hore kore ha budulela moya ona, kore o fetisa moya wane, o fetise o ntsha ka ho yena, o tlisa ka ho wena. Ke o go gona ke matla a makae bao le tla ba tshwarela dipe. Jwale mona ha e sa beta ba fela ya ho tshwarela motho ya o senyeditseng, ha e sa le taba ya ho tshwarela motho ya o tlontlolotseng.
e se le go tshwarela motho ya entseng eng ya entseng dibe mme sebe ke ho tlola molao wa Modimo kore o na le matla ha o gapelle motho ya shwileng hore ho Modimo o mo ahlole ka mohau a shwile o na le matla a o motshwarela a ntse a phela go ga se ka ba ya diheleng o tšhuwa jwale ke bebe mme ke itse ke taba ya tumelo na o dumela ntho ene e ngotsweng ka mona e le lentswe la Modimo jwale e ngoletswe wena na ke lengolo le monate le ngoletsweng wena haeba o nka e le taba e ngoletsweng magoa ba hebeo ke ka hona ba tla dula ba le hateletse ba heberu bano ba tla dula ba le hateletse batho ba ba mageliki ba Roma bano mefuta eno ka ofela e tla dula e le palana hobane lona le hana ho amohela ka tumelo seo Modimo a le fang sona ebile o re hape bao le tla ba balla dibe ba tla ballwa sona jwale no re ke kopa tshwaro ga go tshwarele tla go tshwarele o ntse etsa ntho di sele mo batho ba ke ba dula mona ntate ra ba isa dikolong ka ditšhelete tsa rona re le naha re setse re futsanile re sena letho e re ha ba qeta ho ruteha batho bana ba fumana mesebetsi ya bohlokwa mmuso mmane ebe bona ba utswa di-passport tsa rona ba di fa ma-China ba di fa makula ba di fa mefuta yohle e ba di fang yona ba nka ditsha tsa rona mona naha ena ba e tabola ka toropo tsena di tlala ba di tšhaba fela ho ena ntsa nka nye e mong nka ya ho nwa jwala e mong nka ya ho etsang ka mokgo ba fela ba utswa ba utswetsa naha ka ho fela yo ha o qeta go a tshwarelwa ya ntho nngwe o tshwarelwa eng ha ya dihele motho eno dihele tsa hae lefatshe mona go ya toronkong a ke re dihele tsa hae ke go ya toronkong jwale e be thepa eno ya na ntse a fana ka yona e ya latwa e tliswa mona e fuwa bao e leng beng ba yona ha yona ntshwarele mona mme o na le matla a mo balla dibe moahlodi eno ya ka lekgotleng ka mono wa sebodu le lepolesa leno la sebodu o na le matla a hore wena moahlodi wa molotsana ya bodileng go balla dibe ya diheleng wena moahlodi moo bona motho ya mongwe o teng ya bitswang Herota o na tswe diboko a jua ke diboko a ntse a dutse toroneng moo motho a jua ke diboko a dutse hona mono toroneng moo sa tsotelle hore na boemo ba hae ke bofeng o bitswa mang hobane wena o sa tsotelle hore na o tswetswe lapeng le feng o sa tsotellehe boemo ba hao le motho ba thuto kapa eng o na le matla a Modimo ka hare ho wena a ho etsa le ho etsolla mme re qetela ditaba tsena tsa rona ka hore re bale bukeng ya Mareka lena le difonofono tsena tsa lona tse le shebang dintho tse makatsang ho tsona mono tse senang molemo lekgetlong lena kgatiso ena le tle le boele le o e sheba ke tla etsa hore e mong le mong ya nang le fonofono e bohlale a tle a be le kgatiso ena jwale o tlo o tsebe ho e mamela nako e telele o be o e mamedise ba bang metswalle ya hao ke itse re sheba ho buka ya Mareka kgaolo ya 11 e le buka e le ditaba tseo re qetellang ka tsona re le ba setjhaba sa Modimo ke mo rata mpe motho ena ka ena re le ba kereke ya setjhaba sa Modimo mme ke se ke bile ke bala Jesu a araba a re ho bona kapa nke ke le fela no re tle le utlwe gona ho no ho tluwa ka ya kere re qala temaneng ya 19 ya re mantsiboya a tswa motseng ho sasa ha ba feta ba bona sefate sela sa feiye se omeletse hohle ho qala ka metso ya ba Petrose o elellwa a re ho yena Rabi bona sefate sa feiye se o se rohakileng se omeletse Jesu a araba a re ho bona lebe le tumelo ho Modimo re ka dieta tsa rona ke re tshwano lebe le tumelo ho Modimo
hobane ka nnete ke re ho lona e mong le e mong ya ka reng ho thaba ena tloha o itihele lewatleng a sa belaele pelong ya hae ampa a dumela hoba tseo a di bolelang di ka etswa o tla etsetswa tsona ka baka leo ke re ho lona se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo dumelang hobane le se bone mme se tla etsetswa lona. Ha o ntso hlapolla mona hore ke na le bothata bo itseng, ke na le bothata bo itseng, mang o na le bothata bo itseng, karabo ya hao kena e ba le tumelo ho Modimo. Jwale o kope seo o se kopang ho Modimo ka thapelo. Ha o na le tumelo e jwalo o tla etsetswa sona. Lengolo la lona la ditlhapollo le ituletse hodima taba eno fela ya hore ha o dumela. Ha re dumeleng baratuwa baka, naha e bitswang Israel ke naha e nyenyane ho feta naha e bitswang Lesotho lena leo re phelang ka hara lona. Ke naha e qadileng ho ba naha hape pele ne se naha e qadile ho ba naha hape dilemong tse 70 mekae tse fitileng. Hona jwale naha yeno ha Lesotho lona le na le dilemo tse 200 le teng, naha yeno e nwa metsi a lewatle. Batho ba Afrika Borwa mono ba re tsekisa metsi Lesotho mona ba batla metsi ya rona Lesotho mona fela ba potuwe ke lewatle. Israel ha ena taba le metsi ya batho ba bang, e ya lewatle mane ga metsi teng e ya hlwekisa e ya ana. Ha e qeta ho anwa e ya ja ana a seng a le ditshila hlatswitse dijana hlatswitse mmele e nosetsa ka ona. Ba Israel ha ba rapelle pula jwalo ka lona tjena, ha ba rapelle pula, ba nosetsa ka metsi ao ba seng ba a sebedisitse. Kgomo ya lebese e sisang ho feta dikgomo tsohle tse teng lefatsheng mona e fumanwa Israele fela. Israele ka lebotho la sesole mahlale a ntwa e feta dinaha tse ntse e potapotileng tse ruileng tse ngata bona bo haesale. Lefatsheng lohle ke naha ya bosupa ka matla a ntwa a sesole. Bona re hlolwa fela ke motho a utswang dinku mona. Kore Lesotho le lena kaofela tonakgolo a itse mapolesa le masole ke a laetse ebile ke fane ka sefofane ntse di tsamaya ntse di tsamaya di tshela ka mono, di tsamaya di tshela hodimo mane, di tshela mosamane, di tshela tsatsi le leng le le leng. Motho so bile o tswafa o mamela phutsalatso ya mo Afrika bosiu hobane taba ena e otla pelo. Ha o utlwa ho thwe mohlapi o ukule, mehlapi o ukue, mohlapi o utswe, mehlapi nda ba etse bang ko otlana ka letolo fela Basotho ba bolayana ka letolo. Yona nda ba etse bang le motjheseletse le dikgohlopo le motjheseletse ka motebong ho bolauwe mo bashimane mo phatong ho bolauwe ke yona ntwe ba etse bang ho kgaola bo dikokotho tsa bo nkgono wa bona ho beta bo nkgono wa bona le dintho tseno kaofela. Israel e nyane ka dilemo ho Lesotho ha yona na dilemo tse 70 Lesotho le na le dilemo tse 200. Basotho ba qedisa ho Israel ho ba Israel a ko le reditseng ka mohao hobane kelello ya bona ya boKafore e re buka ena ke ya ba Israel ke buka ya ba Hebrew. Athe Modimo ke wa rona ke wa lefatshe lohle. Jwale ba dumelang ho jwalo ba fumana molemo. Le rona ha re dumeleng buka ena kgale le ditaba tsohle tse ngotsweng ka yona, mme re etse ka seno seo Modimo a reng re se etse, re tle re bone e mong le e mong bothateng ba hae ha a lokoloha. Mathabang ona sa tsebe hore ka tsatsi le leng a ka iphumana a dutse le motho ka hara phutsalatso ya mo Afrika mane ya keneng a sa mo bone. Mosadi o kene mane mo Afrika yona Thabisonolofi
o kene ka mane a sa bone a phopoletsa tsela Mathabang a ntse a le ka mane ka nyeo ka bontsha bua ka mane ha a khutla o fumana a go tlo tatataisa motho wena o sa tseba o tsamaya a itsamaisa fihla kena ka mane wena o kgone Mathabang o mo kaenyana bonena o mo setlananyana wena o molelelakaka o re nna o na kena a sa re bone go le lefifi fela motho eno mono matla a mangata tshebeditsong ena ya lona baratuwa baka a sebediseng ha se lona batho ba tshwanelang gore ebe le ntse le tsamaya mona le lla ntse re kampeng ka eng go a tšhawa tima ntho tseno ke ntho tsa batho ba sa dumeleng ba senang tumelo go modimo la o be le tumelo go modimo gobane lentswe le re ha o na le tumelo go modimo o ka kopa se seng le se seng seo se batlang go modimo mme o tla etsetswa sona fela le wena o etse boikarabelo ba gago ake re se ke ga batla fela go modimo a re etsetse ka gore le ka gore rona re sa etse boikarabelo ba rona ba go phelela modimo bophelong ba rona ba letsatsi le letsatsi ha modimo a se a re atleisitse re atleile ge ke re tlo tla ge beya mona tafole ena e ke tlale dipampiri mona moruti a ka thaba ake jale ha eba re tlatla fela mohlang e se le short time le ke short time kapa short time o tla fela mohla short time mohla e le long time wa nyamela na e tla loka tabe a se ke ya ba jwalo shalom alaikum Alaikum shalom. modimo a be le lona Amen.